musica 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 dillo buongiorno a tutti buongiorno allora mamma finisce di fare colazione tu vai dove? nonno in campagna e io e Sofia abbiamo una festa di compleanno ora ci prepariamo a dopo allora vediamo un po cosa devo mettermi volevo mettermi questo pantaloncino effetto gonna che ho preso l'anno scorso l'ho preso poco prima di andare in crociera da Stradivarius quindi vorrei mettermi questo qui vediamo come secondo me va bene vediamo questa qui l'ho presa su Shane l'altro giorno molto carina leggera magari la metto dentro ci sono stati tanti cambiamenti perché abbiamo tolto la gulla Gabri ormai dorme nella sua cameretta e abbiamo anche tolto il pannolino per Gabri mettiamo questi pantaloncini di Zara con questa maglia invece per Sofia andiamo a mettere questo topino di Zara e poi un pantaloncino effetto gonna sempre di Zara che l'ho preso l'altro giorno ecco qui siamo pronti qui c'è Sofia saluta sta cambiando il pannolino il bambolotto e poi qui c'è Gabri che invece si occupa del suo peluche vero? no baby sitter dai chiudiamo tutto e scendiamo Sofì che è già tardi sono le 9.30 e alle 10 c'è l'appuntamento ti fai vedere come sei bella alzati sei bellissima è cresciuta tantissimo allora chiudiamo qui ok scarpe dai scarpe allora abbiamo lasciato Gabri che adesso si farà il bagnetto lui in piscina abbiato lui e noi usciamo andiamo andiamo in questa festa sei pronta per giocare con le tue compagnette? sì andiamo vai macchina orrenda l'avevo fatta lavare a piovuto fango e quindi è finito i lavaggi leggo Sofia e parto andiamo Sofì mettiamo un po' di musica che dici? andiamo musica e e Take another drag, tell me what you like Kiss my lips, raise your flag, we ignite Been here before, I know I'm your type Let's drift, honey Let's fly like you'd ever done before Let's drift, honey Let's ride, ride Irrescent lights in my eyes Oil slick curves that reflect the night My stimulant, my mania, it's my high Adrenaline, I'm on overdrive Let's drift, honey Let's fly like you'd ever done before Let's drift, honey Let's ride, ride Finito il compleanno, adesso è in piscina, vero? Ammi! Che cosa? Ammi la tovaglia Ci sei l'elbetta dall'altro lato Veni qua, di qua Da qua, da qua, Sofì Da questo lato Aspetta Un'ape Ecco, cominciamo con le ape Gabri Ho paura se... Gabri Saluta Mala vita, malavita Mala vita Mi piace questo bagno Mi piace Piano, piano, Sofì Che ci vai in pace? Diglo, piano, Sofì Io, guarda Vedo la salina Una stranetta Sì, la piano Allora, vedi Io, io Io No, no Bagnamone foglie No, no, no Si bruciano le foglie Perché sono calde E se tu ci butti l'acqua si brucia E allora Pomeriggio a casa Adesso ho lavorato un po' al computer Per quanto riguarda il sito E adesso Stamattina avevo già fatto l'impasto Della pizza E adesso sto preparando il sugo Nel bimbi Io faccio questa ricetta qui Vediamo se riesco a farvela vedere Questo qui sugo al basilico Faccio sempre questo perché mi piace E adesso sta cuocendo E poi qui nella figgitrice d'aria Sto facendo le verdure per mio marito Perché lui la vuole vegetariana Però gli faccio cuocere altri 5 minuti Perché mi sembrano troppo bianche E basta però perché poi nel fornetto Che abbiamo comprato il fornetto Quello adatto per le pizze Nel fornetto poi cuociono ancora Quindi Non lo faccio perché cotta E adesso mi rilasso un po' E vedo di montarmi Questo video che sto girando oggi E allora fine della giornata Adesso sono in bagno Mi strucco Mi faccio una bella doccia E poi a Nina Vi saluto Un grande abbraccio Noi ci vediamo Speriamo presto Con un nuovo video Ciao ciao